Interreg-programmid on juba 20 aastat täitnud Eestis oma eesmärki toetada regioonide arengut piiriüleses koostöös teiste riikidega. Interreg toob kokku koostööpartnerid erinevatest riikidest riiklikul, regionaalsel või kohalikul tasandil, et üheskoos arendada piirkondi, kust jookseb läbi riigipiir või lahendada Euroopa regioonide ees seisvaid ühiseid probleeme. Tulge, lähme koos minu abimehega teekonnale, kus piirid ei ole takistuseks, vaid koostöö sillaks. Aga mida see ikkagi tähendab? Eesti Euroopa Liidu välispiiri programmi Narva kindluse projekt. Narva kindluse Läänehoovi taastamine oli unikaalne ettevõtmine, mille eesmärk on säilitada ja arendada Narva ajalooliskindlust. Projekt aitas kaasa linna turismipotentsiaali kasvule ja suurendas kindluse rahvusvahelist tuntust. Sealhulgas üheks silmapaistvaks täienduseks oli uue metallist keertrepi ning ligipääsutee rajamine, mis loob kauaoodatud ühenduse Narva linnuse territooriumi ja Narva jõe promenaadi vahel. Projekti tulemusel muutus Narva linnus atraktiivseks ja modernseks kultuuri ja turismi sihtpunktiks, mida külastavad nii eestlased kui ka välismaalased. Teie siin! Et mis mina teen? No eks ikka hüppan üle piiri Valgast Valka. Interreg Eesti-Läti programmi projektid. Valga-Valka kaksiklinna keskuste arendamine ja Valga-Valka kaksiklinna ühise puhkeala uuendamine ja arendamine. Kaksiklinnas Valga-Valka on unikaalne võimalus seista kesklinnas ja asuda ühe jalaga Eestis ja teise jalaga Lätis ning hoida ühes käes jäätist ja teises käes saldejumpsi. Eesti-Läti programmi toel on Valga-Valka saanud ühise linnasüdame ja puhkeala. Mõlema projekti eesmärk oli tuua elu tagasi ajaloolisse kesklinna ja ühendada kaks linna taas üheks, seda nii füüsiliselt kaasaegse linnaruumi ja uute jalgteede näol, kui ka tunnetuslikult elanike mõtteis. See on suurepärane näide sellest, kuidas 15 aastat küpsenud idee viidi kahe omavalitsuse ja piiriülese programmi suurepärases koostöös ellu. Suure mahuga ja keerulised projektid on kahe omavalitsuse koostöö muutnud tugevamaks ja sisukamaks ning koos seatakse nüüd ka tulevikuplaane. Kaksiklinna elanikud ja külalised on uue linnasüdame omaks võtnud ning nii Konnaoja äärses pargis kui Pedeli kallastel asuval puhkealal näeb pidevat liikumist ning kahe linna koostöös toimuvad erinevad kultuuri- ja spordiüritused. Nüüd saab küll vaid tähelepanelik silm aru, millal ühest riigist saab teine ning kaksiklinn Valga-Valka võib uhkusega kanda oma motot üks linn, kaks riiki. Kui Valga-Valkas on piiriülene koostöö sõna otseses mõttes käega katsuda, siis Kesk-Läänemere programmis teevad koostööd Eesti, Läti, Soome ja Rootsi hoopis erinevatel teemadel. Sest koostööd tehes on eesmärki lihtsam ja tõhusam saavutada kui üksi ja oma ette toimetades. Ja nii on ka uute kaugturgude vallutamine lihtsam. Interreg Kesk-Läänemere programmi projekt tõuloomade eksport uutele turgudele. 3 riigi, Eesti, Läti ja Soome koostöös on Kesk-Läänemere programmi projekti raames tehtud väga praktilist koostööd uutele kaugturgudele sisenemisel. Eesti, Läti ja Soome põllumeeste ühenduste eesmärk oli leida koostöös uusi ekspordivõimalusi tõuloomasektorile väljaspool Euroopa Liitu. Sihtturgudeks valiti Gruusia, Kasahstan ja Ukraina. 100 farmerit müüsid aastatel 2019 kuni 2022 kohalike vahendusettevõtete kaudu nendele turgudele tõuveiseid. Ligikaudu 2,7 miljoni euro eest, 1300 lihaveist ja 870 piimaveist. Gruusias ja Kasahstanis loodi tugevad koostöövõrgustikud kohalike farmerite ja tõuloomaühistutega, mis on võimaldanud jätkata edukat eksporttegevust nendes riikides ka peale projekti lõppu. Koostöös valiti välja ka järgmised sihtriigid, milleks on Aserbaidžaan, Usbekistan ja Türgi, kus eksporditegevused käivitusid 2023. aastal jätkuprojekti kaudu. Nagu ütleb Eesti vanasõna, kui ei müü, siis ei tule ka rikkust. Lähme! Jätkame seiklust Interregi radadel. Ehk siis piiriülene ja ka riikide vaheline koostöö, mis on ju tegelikult ka täiesti loogiline, sellepärast et Läänemeri kuulub ju meile kõigile, kes siin Läänemere ümber elavad. See tähendab ka seda, et meil on kohustus Läänemerd üheskoos hoida ja kaitsta.
Samuti me peame tegema koostööd mereressursside säästlikul kasutamisel. Et neid kohustusi efektiivselt täita, on mõistlik teha Läänemere riikide vahel koostööd. Interreg Läänemere piirkonna programmi projektid. Vetikate säästev kasvatamine Läänemeres ja karbikasvatuse algatamine Läänemeres aitasid erinevate Läänemere äärsete riikide ministeeriumitel, kohalikel omavalitsustel ja ettevõtetel mõista makrovetikate kasvatamise eeliseid kui uut sinimajanduse võimalust piirkonnale. Need projektid panid aluse Läänemere karbi ja vetika kasvatusele. Nii et vaatame nüüd vee alla. Praegusel ajal vaadeldakse vesiviljelust kui üht olulist sinimajanduse kasvuvedurit, mille kaudu püütakse saavutada nii majanduslikke kui ka keskkonnaalaseid eesmärke. Liigtoitelises Läänemeres tuleb eelistada toitainete koormuse suhtes neutraalset või merekeskkonnas toitaineid välja viivat vesiviljelust. Vetikate ja karpide kasvatamine on võrreldes paljude teiste toidutootmisviisidega eetiline, sest ringlusest eemaldatakse rohkem toitaineid ja kasvuhoonegaase, kui sinna tagasi viiakse ning tegemist on tervisliku toiduga. Üllatuslikult on rannakarpide saagikus Eesti kasvatustes ligilähedaselt sarnane ka nendele kasvatustele, mis asuvad hoopis soolasemates meredes. Projektidel oli seetõttu oluline roll valdkonna käimalükkamisel ja arendamisel kogu Läänemere piirkonnas. Sest erinevates riikides on olemas erinev kompetents ja üheskoos tegutsedes on võimalik saavutada teadmiste sünergia. Mis antud juhul viis innovatsioonini sinikarbi majanduse valdkondades nagu vetikate ja karpide kasvatamine, väärindamine ja turundamine, seadusandluse arendamine, mereala planeeringute parandamine ja nii edasi. Tere tulemast Pärnusse! Interreg Urbaki programmi projekti Pärnu linnale sobivate majandusvõimaluste leidmine. Eesmärk oli Euroopa linnade võrgustiku kaasabil Pärnu linna majandusarengu strateegia väljatöötamine ja linnale sobilike majandusnišide leidmine. Projekti raames viidi läbi Pärnu ettevõtlusmaastiku hetkeolukorra analüüs, koostati kava Pärnu linna innovatsiooni ja loome ettevõtluse arendamiseks, mis lisati Pärnu linna arengukavasse. Väga väärtuslik oli saada tagasisidet ja uusi ideid teiste Euroopa linnade ekspertidelt, kuidas Pärnut veelgi edasi arendada. Koostöö Bulgaaria, Hispaania, Hollandi, Iirimaa, Itaalia, Läti, Sloveenia ja Soome linnadega andis palju parema arusaamise, kuidas teised linnad oma ettevõtlussektorit mitmekesistavad. Kusjuures alati ei pea projekti raames midagi füüsilist ehitama. Linna ettevõtlusele uute võimaluste leidmiseks on vahel vaja arusaamist, kuhu linn võiks edasi liikuda. Ilma selle suuna paika panemiseta arengut lihtsalt ei toimu. Aga ka sellest räägime järgmises projektis. Interreg Euroopa programmi projekt. Jätkusuutlik juhtimine Tallinna linnas. Kui me paneme oma naabritega seljad kokku ja teeme koostööd, siis üheskoos oleme tugevamad, suuremad ja mis peamine, ka targemad. Interreg Euroopa programmi poliitikaõppeplatvorm pakub niinimetatud eelretsenseerimise teenust, mille puhul on Euroopa riikide ametnikel võimalik saada valdkondlikku ekspertsisendit mõne oma poliitika küsimuse või väljakutse lahendamisel. Ekspertsisendit annavad üle Euroopa leitud asjatundjad, tavaliselt ametnikud ja eksperdid sarnastelt positsioonidelt teistest riikidest. Eesmärk on jagada parimaid poliitikaloome kogemusi ja teadmisi, et vältida jalgrattu uuesti leiutamist. Ehk siis otsapidi avaliku raha targemini kasutamine. Väline pilt tuvastab teinekord tahke, mis koha peal on jäänud märkamata või siis annab kinnituse, et ollakse oma lähenemisega õigel teel. Näiteks Tallinna linnavalitsus on teinud aktiivset tööd säästva arengu eesmärkide saavutamiseks. Tunnistades, et linna jätkusuutlik juhtimine sõltub lõhe ületamisest selle vahel, mida me tahame ja kuidas me selleni jõuame. Poliitikaõppeplatvormi poolt pakutud ekspertabi on selles protsessis mänginud toetavat ja otsustavat rolli, vahendades teiste linnade kogemusi ja võimaldanud vastastikust õppimist. Selle koostöö kaudu on Tallinna linn viimistlenud oma juhtimispõhimõtteid, keskendudes kodanike kaasamisele, organisatsiooni õppimisele ja kaasavale otsuste tegemisele. Teiste Euroopa linnade õnnestumistest ja väljakutsetest õppides on Tallinna linn
valmis kujundama teadlikumalt jätkusuutlikku juhtimismudelit. mis peegeldab tõeliselt linna kogukonna vajadusi ja püüdlusi. Milleks jalgratast leiutada, kui saad teiste kogemustest õppida ja siis oma käe järgi veel paremaks teha. Need on vaid üksikud näited. Erinevatest Interreg programmidest on 20 aasta jooksul toetatud üle 1000 Eesti partnerite osalusega koostööprojekti. Interreg projektides on osalenud üle 2000 Eesti partneri. 20 aasta jooksul on Interreg programmide kaudu Eesti regioonide arengut toetatud kokku ligikaudu 300 miljoni euroga. Interreg programmid toetavad ühiste probleemide lahendamist koostöös teiste riikidega erinevates valdkondades, nagu näiteks keskkonnakaitse ja loodusressursside jätkusuutlik kasutamine, innovatsioon, ettevõtluse arendamine, konkurentsivõime tõstmine, transpordiühenduste arendamine, tööturul osalemise võimaluste parendamine, avalike teenuste arendamine ja veel palju muud. Kõik see on aga alles algus, sest Interreg jätkab sama hooga ka järgmised 20 aastat ning kauemgi veel.